Ƀing hăng mơdah tơlơi yet lĕ dua ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi tlaih čun kơ abih bang bruă hơdră ta ƀuh ră anai lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta dŏ kơƀah. Laih dơ̆ng ta dŏ đing kơ bruă ta ngă. Anŭn yơh tơlơi ta đing anai mĕt wa ah ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh ră anai pơ anih lŏn čar Việt Nam hmâo kơnuk kơna Yuan ñu hŏk tăm. Hiư̆m plư, hiư̆m čŭp čur, tơpul anai ƀơdah tơpul adih. Anŭn bruă hrơi tơm brơi kâo ƀuh ayŏng adơi ah mơ̆ng anih kơring plơi Črung, hmâo mơdah hră mơar tơlơi bruă đŏm hơnưh ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai hlâo kơ mơi kiăng yet lĕ blung hlâo mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih dŏ kơ tơnap tap dŏ anih lŏn čar tơpơngư. Lĕ wơ̆t kơ dŏ pơ Mi mơ̆ hmâo kơ tơlơi mơkah phung lu, lĕ wơ̆t Thái anai hmâo tơlơi pơđing tơdruă, lĕ pơkah phung mơ̆. Anŭn tơlơi mơi dŏ asăp anai tơlơi ră ruai. Kâo ƀuh ră anai lĕ, mrô sa. Mơi kiăng pơkơjăp kơ abih bang mĕt wa. Brơi ih thâo pơñen kơ ih pô lĕ ih jing. Anŭn ta dŏ pơ Mi ta ƀu thâo jing Mi ôh. Ta dŏ pơ Yuan ta kăn thâo jing Yuan lơi. Ta dŏ pơ Thái kăn thâo jing Thái lơi. Hlơi ta jing. Ta mưn ƀĕ ta pô ră anai jing ta lĕ jing mơnuih tơjuă. Ta mơnuih Jrai, ta mơnuih Đê, ta mơnuih Hna, ta mơnuih Čơtiêng, ta mơnuih Kơho, ta mơnuih Bơnông. Anŭn ta ƀu thâo plih ôh, Yuan iâu bản chất anŭn yơh. Yua anŭn ta trách Yuan pơhiăp Yuan iâu trách nhiệm ta pô kơ ta kiăng ngă ră anai. Trách nhiệm ta pô lĕ brơi ta thâo krăn kơ ta pô laih dơ̆ng ta hơdip brơi thâo pơlir Yuan iâu hòa đồng. Hòa đồng tơlơi gum gôp. Pơlir anŭn yơh ta tui ngă. Ră anai ih ƀuh abih bang bruă hơnai Yuan ñu ƀu ơi ôh prăk ñu, ñu ƀu ơi ôh dêh đĭ, ñu ƀu ơi ôh sang dŏ, ñu brơi kơ ih. Ñu kiăng pơdjai ih mĕt wa. Ñu pơhư pơrai ta. Ñu pơhư pơrai đôč, ñu ƀu tŭ čung kơ ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai tui ih hmư̆, gah kơring ih dêh. Ih hmư̆ kơ tơlơi anai yua hơget yôm biă mă lĕ. Ñu ƀu brơi ôh ta đaŏ gah tơpul ƀôn sang kiăng kri hơjăn. Ñu kiăng đaŏ gah tơpul ñu iâu Hội Thánh Tin Lành, ñu iâu yêu thương yơh. Tin Lành yêu thương. Tình yêu thương Baptist anŭn lĕ, thuần túy anŭn lĕ. Hiư̆m pă tui ih ƀuh kơ tơlơi anai ñu rŭng biă mă yơh. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang hơrbăn hơrbâo lu nao pơ ñu. Pơ dua, dua tơlơi čô biă mă ta lui kơ yơh. Hơget ñu rơ̆p nôt anŭn đaŏ kơ ñu mơ̆ tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Rơwe ană ƀôn sang. Tơlơi anai, kâo ƀuh anai, kâo ƀuh anŭn. Ayŏng adơi ƀôn sang kâo anŭn. Ñu tơlơi kơ tŭ hơđong hơjăn yơh. Jing tơlơi kơ ƀu nao ƀu gôp, ƀu nao ƀu dih tah. Mơ̆ng tơlơi ñu ƀu brơi jing tơlơi nao. Đa lu ayŏng adơi ta đa ñu huĭ, đa ñu hyu hrăm lĕ dih anŭn. Tui arăng ƀiă yơh. Pơ ƀing ayŏng adơi dŏ čô hơjăn anŭn jing tơlơi. Pơ gơ̆ mĭn anai, gơ̆ mơnuih pô lŏn ala gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆ng sui mơ̆ng đăp laih ayŏng adơi ƀôn sang. Gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai laih, čăm arăng anai čăk em, tăm gơ̆ juăt đŏk hră pơhiăp gơ̆ juăt mơ̆ laih. Gơ̆ ƀu čang lĕ đaŏ lĕ anai anŭn ƀăng gơ̆ nao Ơi Adai gơ̆ sa mơ̆n lĕ. Pơ gơ̆ hmâo gơ̆ ƀuăn lĕ ƀơi anăp Ơi Adai anŭn čang nao ƀuăn lĕ anŭn dơ̆ng lĕ. Ƀăng tơdua. Anŭn yơh ñu ƀu čang, ñu ƀu čang mơ̆ arăng lĕ anai lĕ anŭn ôh, ƀing tŭ sa sa dua. Đa nao eo hĭ gơ̆ yơh, nao eo nao mă hĭ gơ̆ mơta yơh, ƀu mơ̆ mơi dơ̆ng tah hĭ anai. Nao tui nao đôh mă mơtam yơh, nao lĕ anŭn anai ngă. Mă brơi gơ̆ nao lĕ anai, ƀu brơi gơ̆ lĕ, anai kâo thâo nao lĕ anai anŭn. Mơi đaŏ lĕ Ơi Adai, mơi ƀu đaŏ lĕ anai lĕ anŭn lĕ dih, mơi ƀu nao, mơi yŏk mơi ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai tah. Jing kơ tơlơi gơ̆ mơnuih đa gơ̆ thâo mĭn, đa gơ̆ thâo ƀuh anŭn gơ̆ lĕ gơ̆ huĭ kơ Ơi Adai, ƀu ană mơnuih čăk eo, đôh nao anai anŭn gơ̆ đaŏ ană mơnuih huĭ kơ ană mơnuih gơ̆ anŭn. Pơ gơ̆ mĭn klă lĕ huĭ kơ Ơi Adai anŭn gơ̆ jing tơlơi gơ̆ lĕ anai tơlơi đaŏ anŭn. Tlih, tơnap tơlơi. Gơ̆ hmâo mơ̆n anŭn, tơlơi arăng ngă lăm anai anŭn gơ̆ hmâo tơlơi mơnuih huĭ ta. Samơ̆ gơ̆ ƀu lĕ čang lĕ đaŏ lĕ anai lĕ anŭn, đaŏ lĕ Công giáo, đaŏ lĕ dih. Mă pơmtam, mă tơngan pơkĭ pơtôt pơmtam yơh. Ih đŏng lah, pơkeh tring mơi anŭn, ih đŏng tư pháp lah ñu lah. Ngă tư pháp ih đŏng. Ñu mă tơngan tôt pơmtam. Mă tơngan gơ̆ pơtôt pơmtam yơh. Mă tơngan gơ̆ anŭn. Ƀing thâo čih anŭn, mă tơngan gơ̆ djă pơkeh hră pơčih pơneh mơtai lah. Mă tơngan gơ̆ anŭn pơtôt pơneh mơtai tơnŏ em mreh ñu anŭn. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ đơ ƀing gơ̆ ƀu ta ăt hŏm lĕ. Ƀing gơ̆ ƀu, pơ ñu pơgŏ anŭn dih. Yua anŭn mơ̆ ih anŭn, yua arăng nao pơđôh mă ayŏng adơi mĕ ama gơ̆, mơ̆ ană gơ̆ nao pơsuang anŭn, ta đang thâo lah. Ƀing gơ̆ thâo lah ayŏng adơi ƀôn sang. Nao mơ̆ gir ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ tơlơi plư ñu, Yuan plư. Yuan nao mơ̆ mrâo ñu plư ta pơgŏ, ta pơgăn ta. Pơlĕ ta, pơhưt, pơmưh, pơdư, pơmlơ ƀing ta yơh. Đa yua tơlơi ta ƀu juăt ƀuh anŭn, đa yua hrĕ pơthai anŭn, mơ̆ mơ̆ kơmlơ, mơ̆ mơ̆ hưt, mơ̆ mơ̆ dư, mơ̆ mơ̆ anŭn sing huing, mơ̆ mơ̆. Ƀu mĭn ăt sem lah. Kâo ƀuh yua lu. 2024 anai lu wơ̆t kơ. Lah. Kâo ƀuh biă ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo thâo biă, samơ̆ kâo mơni Ơi Adai ta pơthâo hiư̆m pă pơ anăp dih. Brơi Ơi Adai wai lăng ta, đang rông ta. Tơm ta tơlơi mĭn ta, tơlơi ta ngă anŭn. Ta thâo krăn sĭt anŭn. Kơ Ơi Adai kơ pap lăng mơ̆ ta lah. Wơ̆t ƀơ lŏn tơpơngư dih lu, tơlơi truh, tơlơi luk lăng, tơlơi plư, tơlơi plač, đa lu mơ̆ ayŏng adơi kơ ƀuh tơlơi đa mĕt ƀôn sang ta. Ñu anai, Lĕ čang thun dua thun dơ̆ng rai ƀiă yơh ƀôn sang ta jing. Anŏ đa met đa, đa tui đa jŏng yơh, lu mơta yơh, kơ kơi tơña rai. Anai kâo lĕ rơngot hning yơh tơ ƀôn sang. Anai đa lu lu dơ̆ng đa lĕ anai. Ñu nao mă mrâo anai lĕ ngă mthưr đĭ, mơdiah đĭ. Pơ kơ ngă mục sư kơ mơ̆ mơdiah kơ tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Oan yơh ngă mục sư lĕ hrĕ mơ̆ đại học kơ mơ̆ đĭ kơ tơ. Kơ mơ̆ ƀu nao ta, kơ ƀu nao ta kâo ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Đaŏ Ơi Adai thâo yơh, brui đĭ pơhiăp, pơhiăp mơtam lĕ đĭ mơtam brai, brui brai kơ ta hră đôč lah, ñu pô ñu hmâo hrĕ mơ̆ ñu. Pơ lĕ kơ ƀu hmâo mơdiah đĭ ôh, anŭn pô anŭn nao, jơh anŭn pô nao, jơh anŭn lui wơ̆t lĕ đĭ ôh, lui wơ̆t mơdiah đĭ ôh, lui wơ̆t brui hyu ôh. Pơ lĕ tơlơi đaŏ ñu lĕ mơ̆ brui đĭ, tơlơi đaŏ mơ̆ čang kơ hmâo bruă mă ñu lĕ anŭn. Tơdah pui kơđen anŭn, tui anŭn tơm glông anŭn ƀuh anai yơh. Kơ tlŏm ƀơ̆ng thŏng lĕ ƀuh. Lĕ thâo ƀuh tơ̆ng gơ̆m. Anŭn kâo lĕ rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đa lĕ mục sư, ƀơi đa lĕ đuaĭ tui arăng yơh, arăng čang tơm krao ƀôn sang yơh. Ƀơi đa tơ̆ng lĕ anŭn thâo brui thâo lĕ ih lĕ đa. Čang ƀôn sang ƀu kiăng ƀu djru ôh. Anŭn lah ƀôn sang ayŏng adơi. Tui ƀuh anŭn mơ̆ anŭn kơnang lĕ. Mơ̆ čư̆ kơnang mơ̆ hăng kơđăp lĕ. Mơ̆ lĕ mơ̆ mơ̆ mục sư, mục sư yơh, pơ dŏ hơđing arăng dơ̆ng. Anai ƀôn sang tơ mơ̆ anŏ pơmang anŏ mơčang. Tŭ pơkĕk yơh, yơh tơlơi tlang mơ̆ mă hĭ ană kơ tŭ kơnang đai, đai kơ plu bra yơh, đai kơ đa čư̆, đa pơ-e, đa pơ trŏp, đa pơ trang, đa pơ rơ̆k yơh, đu kôp. Anai ăn sĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀu tŭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang, kâo mơdiah đĭ yơh Yuan ngă đơ. Anŭn lĕ kâo thâo mơdiah, mơdiah mă kâo lĕ mă kâo, kâo thâo lĕ lah. Đơ Yuan lĕ, Yuan ngă kơ ƀôn sang ayŏng adơi, pơdjai met wa khŏm tuan krư̆ ayŏng adơi, ană plơi pla ƀôn sang ta. Đơ anŭn yơh kơ lĕ ayŏng adơi. Tơlơi lĕ anŭn, pơ lĕ ñu kâo thâo lĕ đa dih anŭn, pơ ñu ƀuh lĕ ñu thâo lĕ dih lĕ. Kâo đơ anŭn kâo ƀuh, đơ Yuan krư̆ kâo, đơ Yuan čăm kâo, đơ arăng ngă kơ đa plơi pla ƀôn sang kâo, đơ anŭn kâo lĕ dih, kâo mơdiah dih. Kâo mơ̆ hŏk mơak mơ̆, kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt đa ƀing met wa khŏm tuan ta dŏ pơ čar Mi dih. Lơ 24 anai, 22 ih. 22. Kâo mơ̆ hing ta ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta arăng eo ƀut ƀing Yuan. Anai, anai ñu gih thơ mơi, ta mă kơ lăp hing kah mă ta mă đai Hoa Kỳ, ƀu ta đai Á Châu. Ta lăng ƀing ñu nao anai. Yơh, yơh. Tơlơi ñu prăp met hiư̆m pă, ñu nao mơ̆. Ƀôdah ñu nao hiư̆m pă tơm čô ñu nao. Phái đoàn ta ñu. Yơh ta ƀôn sang. Anai, mơ̆ mthơr mơdiah đĭ anai čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing met wa khŏm tuan ta dŏ ƀơi anŏ čar lar arăng dih, ƀing drŏng sah, ƀing rơgơi kơnao pơ dih anŭn, ƀing hmâo tơlơi thâo pơhiăp, ƀing hmâo tơlơi pơmơdiah đĭ. Lăng wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ih, mơ̆ dŏ mơ̆ tơlơi čang rơmang mơ̆ kơ, mơ̆ tơlơi kơnang mơ̆ kơ čang kơ mơ̆ tơlơi rơngiă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ dŏ mơ̆ anai mơ̆ tơlơi dleh dlan tơlơi ruă tơnap mơ̆. Mơ̆ eo lĕ Ơi Adai mơ̆ čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng mơ̆ ih wơ̆t UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơ̆ Ơi Adai rơdih pran jua kơ djru lăng ƀơi ană plơi pla ƀôn sang. Wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang tŭk sang krưm anai ih. Pô nik nak anŭn yơh pô čang rơmang ƀiă ayŏng adơi. Mơ̆ ană kơ tŭk ƀôn sang anŏ ih, pô mơ̆ pô lăng, mơ̆ pô djru, mơ̆ pô gum. Pô ƀing đaŏ ăn sĕ kâo sing lĕ wĭt ƀơi Việt Nam dih dơ̆ng. Kâo lĕ pơ anŭn yơh lĕ wĭt mơ̆ anai dơ̆ng. Ƀơi Việt Nam dơ̆ng. Pô, ƀuh lĕ ƀôn sang ta arăng krư̆ anŭn. Pô lĕ ta ngă mục sư črôih wĕ prăk gŏp pơ mơ̆ ană kơ ƀôn sang anŏ. Pô lĕ kơ ƀôn sang krư̆ dih, ƀu khĭn nao čuă, ƀu khĭn nao lăng, hơi arăng lĕ ƀing khủng bố, ƀing tuyên truyền lĕ. Ƀing anŏ chống đối nhà nước lĕ. Pô ta mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi khăp anŭn, lĕ ngă mục sư anŭn. Pơƀut ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ wĕ prăk kăk djru pơ mơ̆ ană kơ, tŭk mơ̆ng tơlơi tơnap. Ung kơ tŭk mơ̆ng tơlơi tơnap kơ, mơ̆ sai khua, mơ̆ jăm ƀơ̆ng, mơ̆ pô lăng ba. Pô ta mơnuih mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap lĕ, ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ. Anŭn kâo ƀuh kâo yơh, kâo mthơr đĭ, kâo mơdiah đĭ, kâo lơkâo đĭ. Kâo pĭ păng met wa khŏm tuan tơ mơ̆ ƀôn sang ta. Kâo lăng ba ană plơi pla kring ba truă ta. Yua kơ anŭn ta čah čơlap anai. Čah pơ̆k, čah sang ta lui, lui lŏn, lui pơ̆k, lui amĭ ama, lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang ta. Yua kơ Yuan klin lah. Tơ mơ̆ Yuan klin ta đưm đă ră lah ta mơ̆ ta dŏ rŏp anai. Ta mơ̆. Lŏn ala ta ngă lĕ ta mă khĭn abih hĕ. Lah. Hlŏm nong kem tao kăn reng ta lu ayŏng adơi ƀôn sang. Mơak lŏ, nao čuă ƀôn anai, nao ƀôn dih đĭ mă seh đa đưm đơi. Đa bĕt jŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Pô rai tơ rai anai. Ih đĭ dih thum mă mă ih. Ih ngă hma krưm ih. Tơ ih nao jơnum gŏp anŭn ƀu brơi mơ̆ ih phat đŏng mơ̆ ih rŭ mơdơ̆ng brơi abih bang ƀôn dơ̆ng ĕp. Lĕ đaŏ Ơi Adai dơ̆ng lĕ rŭ mơdơ̆ng dơ̆ng phat đŏng dơ̆ng lĕ. Lĕ đaŏ Mi đaŏ Prang dơ̆ng lĕ kơ ta kơ. Ih ƀuh yom anŭn tơlơi anŭn. Hlơi kiăng anŭn. Yuan ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai đa ƀing ayŏng adơi đa jơh mơi kơ mthơr anai rĭm hrơi lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền lĕ. Lĕ mơ̆ kơ anŭn kích động lĕ, kích động nhiều lĕ, phá hoại lĕ. Anai tơ mơ̆ phá hoại, phá hoại ƀơi Hà Nội dih. Phá hoại ƀơi Sài Gòn dih hă. Čere ƀơi Sài Gòn dih hă. Mơ̆ kơ mơ̆ mơnăt lă bom tŏh bom ƀơi Hà Nội Sài Gòn dih khủng bố hă. Ñu nao ƀơi lŏn ala ta lah, tơl pơ̆k tơl sang ta lah. Tơl sang anŏ ta lah. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo bơni Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang wơ̆t ƀơi čar Mi, čar Prang, wơ̆t ƀơi čar Thái, Kampuchia, wơ̆t lŏn tơpơngư dih brơi ta thâo lăng. Sem lăng. Sem lăng lah bruă Yuan ngă kơ ta. Đa ƀơi anai, đa pơ adih, đa djai, đa djai, ta ƀu lĕ, đa abih bang Ơi Adai thâo laih tơlơi ƀing djai. Pơ ƀing dŏ hơdip anŭn. Pơmĭn lĕ. Nao wai, nao rŭ tơgŭ rơč wai. Lăng ba wai, kring ba wai, ƀut ba wai. Đa lĕ lăn anai, đa lĕ lăn adih, đa lĕ lăn tăm ƀuh ƀai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tăm ƀut yơh, khăp yơh, lăng yơh. Tăm mơ̆ mơnuih lĕ mơ̆ tơlơi mĭn. Ñu dŏng thâo plư, thâo pơčŭt tơ bruă ñu thâo lah. Ih ƀuh ayŏng adơi ta pơ anai. Phrâo rai mơ̆ng Việt Nam rai anai hmư̆ hiăp pơčŭt hĭ anai, anai dŏ ai tăp năng. Hră UN kăn hmâo lĕ. Kơ anai hmư̆ ñu ruă ruai ƀlŏr anai yơh. Anŭn lah. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anai hlâo pơjưh mông tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi ruă ruai tơ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega tơ čang rơmang. Brơi ta sa ai, sa tơlơi mĭn, sa pran jua, sa bruă mă. Abih bang, hăng tơlơi rơngai kơ ta pô. Bơni abih bang.